tak pinter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kesayangan kita, yaitu Fauna Channel ya. Kali ini saya akan ke pasar burung terbesar atau pasar hewan terbesar yang ada di Kota Malang, yaitu Splendid. Pasti semua kalian tahu ya gimana itu pasar terbesar yang ada di Kota Malang. Kita akan mengobok-obok burung apa saja ya yang ada di pasar burung Splendid itu. Oke, sebelum kita mengobok-obok ya, jangan lupa like, comment, subscribe ya di bawah ini ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke.
Pinten Pak ngene niki Pak? 1000-an. Oh, nggih. Iya 3 warna nggih. Emprit 3 warna. Pak pinten Pak gade belum ini Pak? Gade ini 100. Pak pinteran Pak telepon niki Pak. Burung hantu niki pinten?
Anakan ibu bajing ibu. Berapa pintar nih bu? 125. Iya 125. Arab. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dan aktifkan loncengnya agar kalian tahu video-video selanjutnya. Oke, mantap.